Putain, regarde comment il lâche la route. Ça passe pas par-dessus quand même, hein. Les flammes passent pas par-dessus là. C'est limite, ça arrive à la limite du mur, mais... C'est vrai les flammes à la limite de la route. C'est vrai qu'au-dessus, apparemment, comme disait le mec, c'est vrai que ça a déjà cramé. Donc, ouais, c'est calmé. Hein. Ils n'auraient pas pu rester au-dessus de la route, ces cons de flics, hein. Ceux qu'on a pompiers là. On déconne, ils auraient arrosé là. Ils ont empêché qu'il avance le feu. ah, mais ils préfèrent protéger les villas. Hein. Ouais, d'en bas, et comment ils arrosent jusqu'en haut, d'en bas. Ils sont bêtes. Hein. Bon, pour un camion en haut, ils arrosent. Hein. Bah, ça paraît logique. Mais... Tiens, on va foutre le feu ici pour voir. Tu vas chercher l'eau lui. On va à droite. Ouais. C'était sur la route, ils nous arrosaient, hein, t'as vu? Non, mais quand ils arrosent, ils mettent la sirène quand ils jettent. Ah oui, quand il y a un compte pompier en dessous, hein. Les pompiers sont assez temps pour rester en dessous. Ça continue, hein? Ah ouais, bah avec le vent... Je sais pas qu'ils en envoient 10 des hélicoptères, ils en ont envoyé 2. Il y en a 4. On a 4. La bonne seconde, ça est passé. Hein? Elle a 8 jours, elle est passée. Non, non, elle est passée comme ça, elle est revenue. Ah. Elle a fait un aller-retour, là, madame. Même pas un flic pour arrêter la circulation ici. Bon, tu me dirais, il doit être plus bas. Au fond, on est dedans. Ouais, on est dedans. Ouais, je vais vendre les images TF1, ça, je vais être riche. Faut aller plus près pour ça. Ouais, mesure. Elle a risqué ma peau, tu sais. 50 €. Non, on sait jamais si ça repart de plus belle, avec des belles flammes. On va faire le scoop. Ouais, oh, du vent un peu haut. Moi j'ai faim. Ouais, ben, moi j'ai plus faim. On va faire des grillades. Ouais. J'ai fait les saucisses. Ah, ça c'est ce truc qui s'arrête à langue.